Ahan bamaktada Chalai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikok no na khurumjari. Ngasi so mayam gi damakta nungairaba wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Nupi tara manga lonba nupa. Wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Maingo masak matau phajaba naha pakhang amani. Masak phajabata natana Nupi sumba haiba hengo henga tauba haiba pakhang amani. Aduna Nupi singna maingo bu yamna pamnarami. Hoi Nupi aphabi wakhal tabi singna budi maingo wase yamna hainadaba ma ubada hagoina duna laiduna chane. Aduga akhatba apangbi singdi maingo gi kusungauba ikai khangdaba wahai watada ngaune. Aduga maingo se mapa mama lauduna thabak suningdaba khajak yamna haiba mi amasuni. Magi makhada manauni pa ama mathaktana machi amasu leiri. Adubu maingo gi langda thuraba mabuk mapau yamna phabi ing tapi nushithoi. Ngasi maingo ga nomai sing chingda kaduna lai khoiramba mata singa chatminarami. Mama nabina nushithoi nungsinaba nupaga nomai singda lai khoiramba kaminaba se phatte thungnade haibaniko. Adunane ekhoidi ki nungshithoina asengbagi roida tamaingaunadi kaisu tawdi hairini. Mata amana amuk asengbani hairise aduna pakhang leisabi nungsinaba amata kaminadabani. Thajadraga ahal singda hangune ado maingaudi ude kaida mu chakhrage. Mama naba kanano amana kautokhibani. O e maingaudi asida la isidi ado noi ani kaminaro ekhoi halamagi ko. Mama nabi singdo ka ba hokre. Nungsi thoina maingauda mama nabi singna hairamba wada tami. Adobo maingauna oire paroi deba wani haina nungsi thoida themi. Adobo nungsi thoidi maingauna phana themlabasu thungnaroi haiba waduna akiba ama oiduna adum laikre. Nungsi thoi nang yamna thajadrabadi ibani ngasi selasi. Adu oirabadi ibani ching kaminaba thungnei thungna dedo khangledana. Nama nabi singsisu ibani nangamledana. Asengbagi ra tamaingau na haidubo. Asengbagi ni aina harise. Nanga hujiksu aingonda thajadiro. Ai nangonda thajaye. Andadi ching karaga lai hana khurum nukhisira. Yari kadrasu chingkhongdei adum khoiramdasi. Lai di thamoi sengladi iya haibane. Adudi ibani chingkhongda mi ngahak yenglaga ibani ekhoida dum hankrasiko. Ahai ta maingo. Nungsi thoiga maingo ga chingkhongda ngahak leiramlaga maingo gi yumda mabani adum halaklami. Nongan bagadi maingo ga nungsi thoiga chele haibada mamanabi mamanaba singdo ingangakre. Asumna maingo gi ahallaman singa nungsi thoigi ahallaman singa yanaduna afava namit amada luhongbirami. Tha khara hokre nungsi thoi hojikti napure. Aduga maingo ga moi ani yamna nungsinana sulaimine. Adubu maingo na thabak chathokri ngai dadi makubo khombadu mamau nupida mityeng na yeng nungaitaba hainadaba mityeng ama sum yengbaduna nungsi thoi yamna akiba hangoiba ama phaurami. Aduna matam pombada nungsi thoina laikai gi leisabi macha sing kauduna maingo na yumda halaktriba phawbadi leiminajai. Adubu leisabi macha singdasu khombagi mityeng na yengduda hainadaduna nungsi thoigi manakta kaya lakhidre. Nongmadi nungsi thoi saksingda chang thonglambadagi yam kina lauduna mapanda chenthori. Manembok tamuna kaidawragin he mau nangna saksingdagi lauraga amuk chenthora ibaduna saksangda linga jangleira haiwani. Ima aikhoi pangabase aigi khudang pairaga khombana. Mama aina mauda kari henjang no na icham chamna hanglaga maana pakhatana lauraga hekte chenthokhribani ne. Masigi nupase magi lamsat oktabase laikai dagi hendoktana imauda phawba yoraklabran he. Imau ibema karigino nangna ipa ubaga handak marak pangpa da pakhalibadabo othokpani da konoisha. Mama ai lampaktane nungsang hakta yaruke chak loiraga kawr ugo kanate
lampak ta famlaga mau naha singna khulngi pukri da ising sokpasi yenglaga leiruke mau chak to loisinaba tarurone nangna khara ki ganbane napa gi matawne mi gi mamangdane ima yamna hainade ko aigi isa nupi mayum panbi khangdabiduna ayuktagi mafi na thokibaduna karai da chali bazano madu masu mama ai hek laudana ni karino ina ngangi tawrisina amo ai kaithel janaba tawrage da mawa ima kaithel chalage chak to ima ge hana khara amukta thidor ohe isa nupa atombaduna karai da mu chakri bazano nongan baga yumda leitri basibo mapa na khara na dai chadaba mau mathan ta le haudoi sibo horen seran toral amuk tawbiram danane mane bokta muso kaithal de henjang na pi yon bagi namada nupa na hapunduna sen tan banupi amane aduna tamuna sen talaga khomba na yumda khongai chalaga thabak mana amata sudabida charaga leiba ngamlibane tamugi khwaidagi mi nangaknari basi yumdagi sen amata yaudana thokrabasu chayol amamuk yumda halaktaba halakpa namitana sen mayam puraga halakpa ahaw athum phirol mayam leiraga halakpa sini tha kharagi matungdadi nungsi thoi angang nupa masa ama unarami adubu nungsi thoi masa nupa unarabasu maithongda harawbagi mamidi kaya uramde nongmadi maingawna nungsi thoi nangbu kidawrage haujikti ibani gisu nungsi aba isa nupa ama phangjare aduga nangi maithongda harawbagi mami amata tabu udribasibu natraga aina isaga nangabu hunchek lamlaga lapna thabak subu chatbagi nangba ingonda sawiro adu oirabadi handaki thabak sa si hek loibagane ai yumda nangi nanakta adum leranida thabak subu amata chatlaridamne aseng bro ta maingaw aseng mani nungsi thoi handaki thabak se loiba ngairibane kari thabak no kayam watli ke loiga tawba khara thuna loisin biro ai yamna ki yum sida leiba thabak pudi makhal sure adu karigino nangna yum da leiba ki haribade yum sida imasu babasu isesu ekoi thimbu su leisidi aduga karigi ki no nangna imasu ayuk nganta kaithel chakhibaduna mamlakanda hale chayol amaga halaktabasu yawe isesu yumda leigande thembusu mama na basinga usek phaba nga phaba nena yumda suklei leiti moi litrabasu paba leisi dinung si thoi kaidawre tumina lerebade ai paba se yamna ki tam ingo paba se mi nate sa ne sa maza mamauda nattaba mi yeng bangamba yamda pattaba mi ne aduna I paba se ki tam ingo nungsi thoi gi wada tamada maingo tamina ngahak le karina nungsi thoi nangna hairiba wadubo pabana nangonda karina taba mi yeng lage hayo ingonda hayo nungsi thoi aduga nang han khai ingonda haidoktana tamina leribana karigino nungsi thoi hi hik launa kapi maingo ga nungsi thoi gana sanariba wari do mapa khomba tamina magi kada tarami aduga mapanda thoklaga chakhi ngahak leiraga tamuga machegi yumda hale khomba su amuk yumda hale moi halakbaga maingauga mapaga mamaga yam kana khanarami masiesu mapagi misang changduna nungsi thoida maral siduna yam kana chairi moi khanabada laikai gi misingsu maning mayada ikoi koina tane khamba changesu laikai na nungsidaba imung oibanina changnade adubu nungsi thoibudi laikai mina yamna nungsi jai khanaba loiraba matung maingauna nungsi thoiga tongana chakre chayol amagi matungda maingau magi karino khangdaba thabaktuna yadaduna ayuk nganna thabak jatba mamlaga halakba numit mari mangani ka yumda halaktaba tawi laikai gi minadi maingau si phattaba chinjak lalon batanatana mingondagi sen munba mi pharaga seniba phattaba thabak kaya ama tawi kaina hainai aduna maingauna yumda leitaba khudong chaba lauduna makubok khombana mamau nupi nungsi thoida phatabri chatchatnaba kaya tawrami aduna
Nongma sandhya yazangba matam amada Nuksithoi chaksangda masa mathanta mai thajare haiduna laikai mi mayam ama kannaba jinsanai. Tamuna kana kana lege mause masa mathanta mai thajare amukta kanbiu lawo. As kamai tawdoina hojikbo isana pasu halakdri ba tori base. Laikai gi mausingna ising haijinse mayam Nuksithoi nang tori basibu karino nangbo pikli banasa sigi kari mata khandrabrane he. Mau amana mayam Nuksithoi se layang sangda khara thuna pusi kamai tawne masa pumba loina chai haiba lao khara thuna puse. Mau amana amuk angang di kaida lege angang do hana amuk yengune he. Laisabi amana inama angang di aina pamle kapada suloire ay angang se ekoi yumda pusing khrage. Ahal na pi amana mamong nupi se mai na chak leraga tamu sina kapsinaraga mapanda leiba sina karigino aduga khomana kadai de lege noi ba namong nupi se mai thari khanglabadi kannana ba ising haidina tawba yadro natraga noina namong nupi se ha lage na thari bran he. Tamuna ai khoi di khangdi ine imungda kainom tawba malena sensilubada Nuksithoi di mai sak laga leiramine haiba aduda ai di tawphom khangdadana ne mayam tana na ba laura ine. Mau amana yam pamuyi Nuksithoi se asibu kanwa ngamdori bro tori basibo. Tamuna mayam aigi imaudo anala eng sangda pubi khrabro. Hanabi amana pukre adu tamuwa nangi nupaga nasa nupi gadi kadai de lege udena ngasai digi nasa nupa du sununi udri base. Ai su khangde ngasai di leirambani moi mapa budi asoi phawbuda thokluge na thokhibani hauzik phawba hanjilakdri basini. Hanabi duna ha khombado thokhibadagi hanjilakdri haiba yumda isa imau lehobani mina langbane khombado aigi yumda amuk changlaga isa imauda ne ai changlagi yumda. Tamuna karino ina hauzik tawdori basibo as phattida ko nupa nangse nangna phanmandabadagi ngasigi thokaningdaba thawdokse thoklibani ko aibo horel isa mai ngau laklaga karino aina haidori basibo. Aduba Nuksithoi di laikai gi mi singna kannaba phana kanna hotnarabasu kanba ngamdana thawai thakirami. Nuksithoi sikhraba matung sorat loiraga maingau yumda halakidre masa nupana mabok tamuna yohore. Aduga masa nupisu nupa amada chenduna lohongkri khombadi mamau sikre haibagi awaba sulaite masa nupa halaktre haibagi awaba sulaite. Aduga nupina thaklaga nungaina leiri. Aduga lampakta chak toklaga phamduna numidang wairam phawba mauna ha leisabi masa singna khulgi pukrida ising sokpa phi suba mayam adu yengduna leiri. Aduba Nuksithoi na sikhraba matung saksangado akiba amada adum lehorami. Chahi amagi matung maingau nupi ama mau oina puduna yumda laklami. Aduga tha khara leiramlaga nupido thanamlaga amuk chatki. Maingau zakhi ba ikui dana ani subi mau aduna saksangda chak thongge tawringaida singphu sidi cheng akhapa amata yaudra malini hinjangsu kari thongdoino khangde yang koktuna karai da amung leikhre ngarang de ibu kachal sida thamlam badaine ima ekhoi ma du sakhra malini karai de chalino su khangde nungti gi pangchat ta chali he mangwang da su leitini karai da leikhra yang kok tu de khanghaudana saksangda kolik tabagi makhol aduna hauna tarami kaino hausiki makhonduna soidena haudona oiramnani kaino kolik ti magi maphamda loina le haudong su leiba ude andudi hausiki makhondo kari makhol oiriba jano yang koksina kamaina no kasil sida amung leiramisina aibu ngasai munna yenglamdabrane aisu iwali tabasida ngawre mapandagi mi amana kaurakpagi makhol amuk tarami ani subi maudo yangkok tu amuk thanamlaga mapanda amuk thoi mapandadi kanamata leitena aduga kanana hojik mapanda kauramiduna tanja sadana lakna brabo khonthi sani ko
Kaino chaksangda mu kolik ni kharisina talle he asengba kaino ne kolik ti kem ta tawdina aduga yangkok tuna karai dam lekhraba hausikta aina cheng khapkina thanam labadubu kanana no aingonda sanab ami yauri chakna ka thengla kan sidaba ani sabi mauduna yangkok to koithi amuk thirami adubu phangdre maudo chaksang mayai duda tofom khangdana phangthaduna leiringai yangkok ando kachildagi masa mathanda ungduna chenthori madu ubada maudo lauduna sumangda kanna chenthori aduda khombagi masanapa atomba thembudo matai magi mataudu da ingangakna leptuna yenglaga leirami butle imungda butle thembu nang kayam koiregi sida leiba aha koidri hojita lakta ngairi yedi ado itai manangso thengnarabo ani subi mauduna itai manangso thengnarabradi kari legi imungda aha kari legi haise thembudo ipang pangkhai aikhoi gi jaksangdo tamnabane itai ma hana jaksangda mai chaklaga sikhibado adude atum tamnarabani da aikhoi di toina thengnare aduna ne aikhoi na jaksang mi yamdrodi changdrido aduga igonda noi kana matana ngahan makai haiji kaigino aikhoi imaga pabaga na haidokanu hai mi kana matada haideda itai maso mingonda haiganu ko hairadi mi kana mata aikhoi da changar as yam kireda ide ado thembo noi itai ma hando karigi mai tharaga sijarino khangde imaga pabaga di khangmani haidokpase kana matada haibiyar he hek haibada phunena ando aingonda di haibiyai kaino aisu yumsigi mini haujikti aisu nakhoi gi mi oirabani hairo ai hore nangi ngamok leibige ba andubro aikhoi pabana ne idai ma hando matu oigena adum dowai lekai gi mina hainari basidi jumledana ando aingonda ga tarok labadi ikubok oirabasu ne thang ni yan gadabani he kanadano mauna na thang ni yan dawribo chakti loirabra ipadi lampakta phamandana wari ne chak loirabadi kadai sumangda thang to rau he charage ipa hana thembu nangna karino aduda imot motlaga leptuna leirade nangbu use ka amata phadrabo phadrida chaka thongdi ta baba cheng akhapa su leite henjang su leite loidriye ado oidi cheng du khapdaga thongudana henjang budi inkhol da paliba singsi heglaga thongba ye baba ithanda chaksang da leibedo ki thembu lao itei masak thongge sanglo la tale usek phaba chatoini kari ki kirino ne ai ngai biuro yare baba di mapanda adum leyo thembu lao masigi maushimadi mako khara chakpanina khara kigandaba malide masi manaktaga changluba yaba nateko apai ponaga hekta tharakadaba nupini mama aduna ngarangsu halakte ngasisu halakoidaba jala isu nupadusu agi mabok hoina pukhibadai adum thilaktrene changai boina thongalda famlaga mi yenglugeda imungda changbasu talle nong thiga mangbaga amuk amado mathi yam phonglakani asumna amo thakra hawkre ani suba maudo angang nupi masa ama phangjare maingau su masa nupi ama phangjare haiba pau tabada tha ama mu yumda leirami aduga sen khara nupi da piramlaga amuk chatkibaduna halaktre aduga tha khara leiraga nupi ahum subi ama amuk yumda pusilaklaga thanami nupi do purakpaga ani subi mauduga maingauga khanaduna mau ani subi do masa nupi do puraga mapamda adum hankre laksu lakhidre ahum subi do so arapa khungang ningol oibana maingau gi maramda kaya khangjade ipang pangna maingau gi nungsiba manba kharakta thuduna injarakpani ahum subi mawaduna karigino yumsigi misingsina imungda amata leitabi mapanda loina adum leirisina aina hek lakpadagi yumda amatane natana leina demi thembu kaida leige
Itay masak thongge sangulawo. Ima! Ima! Paba! Pabao! Yumnena chauna sazilaga midi kanamata laiti. Ay thanda kiyimi aybo. Thembura husik changakibado. Thembua! Thembu! Tamuna. Kaidawrage maunang na kauribadubo kari haige ha. Ima! Ay thanda chak thongba se talle. Adugi thembu kaubane ima. Ado ima, yum mathakta mi chatpadawna tawrisi kaino. Aina chak thongba khudingi tawe. Haudong oiramgani ne mau. Yum thaktabu mi kamaina chatoino. Haudong mandaba amuk yaure. Mi dawna yang wana sor honbadawna tawba. Ihe, haudong oiramgani haibani mi mau nangbo. Nang kirabadi ne, ima ne sida lege ko. Nangi chakto thongnaba tawro. Hoi ima. Ado ima. Paba na lampakta furit lauthoklaga khudai ama yalaga nokmi tawraga adum phamlaga leiribasibu karigino mau yenglaga haraujari oiramgani aha kaiba ima paba se mau yamna chopro haise as aina aingonda sumi yengna yeng kainoma tawena khalleba aisu soidana haikrabani ni tawribase mau nangna seral tural amuk tarabro imana haibadi Napa se, lampakta hangsit langjaba khara pambani haibani ne. Ima, hausik haibadi adu haideda. Hai, nangi thongphom thokpa chakto adum thongu. Mathana matha sabane. Kaidawrage ima, karigi matha sarino. Handak marakti kaithel daso kaya chatre. Kaithel chatabadu gini ne, imana matha sari base. Kaithel chatlingai dadi sen se jom launa phanglambani do. Hausiti chatrabani na phangdre ne. Imana kaithel chatpado sen kyam phangge ma. Phangbado yum sahoriba sangoi sahoriba singse imana ngaktani ne. Napadi thabak mana amat tasubana tebe ma. Adubo hausiti ima su ahal oiraklabani na. Nupana kaya pamdre sitre ne. Karino imana harisina. Kaithel da pochai hinjang napi yonbado ahan na haiba leibro. Hal hanubi mayam ama yolibasidi. Aduga imagi wadudi hinjang yonba mandreda. Ima oina nupadi yonba mandro. Aibu amuksu soirabrane. Hai, maunang nanado sirantron yamna tagali. Nang ne ima saurakani ko. Ima na hausi haidudi. Ado ima. Kaithel da posa yonbase sen yamna phanglabadi aisu yonba lakidana. Ima ga puna yonminase. Ha, yadi, nang di yadi ko. Chak loiraga kauro, ima mapanda phamloge ko. Ima se sien krene. Aisu laki hairubadage. Masigi mause, pange haibewani. Ngangni ngangloi khangdine. Aduga manati aisi. Kaithel de hinjang napi yonba oina khali maline. Aidi hinjang napi yonba sunatana. Migi mamangda haida yadabagi hinjang yonba na haibagi wani. Tha kharagi matung mau ahum sobido lekai mi singna mangonda tumin wasum hairakpadagi makuboki maramda manemboki maramdasu aduga maingaugi maramdasu sum khangba hauраklami aduga nongmadi mau ahum sobido nongthil numit yungba amada saksangdagi kanna lauraklami madu tabada tamuga khombaga kanna sensilei thembusu saksang maningda Nauri maruk kanna tari batanjani. Adubo thembuso maningda wakhal mangduna mamit manado ngorong onka khaileri. Tamuna mawa kaidawrage ni he. Khombana mau halna soidana oirungani mama. Mau tani ni nupa nangbo. Karomda na mana hauzik laukriba dubo. Mama mau di saksangda leirine. Kaidawrage ni mau nangbo. Namit na nagado yunglaga leiriba dubo. Namit tap yungba sida. Saksang sida mau nang bukai dauri nomi thau nau sina mo kanana mo hangli bazano moi mapa atom base maning da kainom taw le ni he ha ai khoi thembu bo ma di nomi chap yung basida maning da kai dauri ba mama mau do mamai da ising khara hana amuk ta khikchalo ai atom base amuk ta lawruke mau nang bo khan khara tarabra ni he khombana maning dagi masa atom ba pamduna yam pakhana pukhi bada ubada Yumlona bagi mi singsu pakhatana sensinare.
aduga thembu bu wakhan taraknaba kanna hotnarami wakhan taraklaba matung thembu do yam kina kanna kaplami mau ahum sobisu wakhan taraktuna tamuna mapanda puthori ima hojik nupi do kanano kaidagi nupi no nangna hariba wadubo kono ai nupi no ne mana haisibo yum sidadi nupi amata changkhide changba tarabadi aina hana uni nupi oitarde laikai nupa amana nupi ni hardi man hana uni haisidi khomana tamuna moi mapana marolama laikai gi mi singna wadu hana fazana amuk hangune namang nupi duda tamuna nate nangbo saksangda haudong thengnari haibani adu kanna lauribado nate ma aina tumlambadagi saksangda kwaliki makhol khara tai haiduna aidi thembu oira boiningdana aisu ising thakena saksangda changlubani ba adugadi ima adugadi kaidoraba ha thembu di maningda leiraga aduga ima saksangda aina ising kalaga leithorpada maina masa pumba chaklami nupi amana aigi ising kondo piro ai sabana yadre ai thakke haiduna makuto sangna tingthoraklaga leiramlibani haiba maugi wandu taraga thembu amuka kanna yamkina kapai aduga tariba mising du suki bana su yadre aduga maina chagliba nupido kanano haiba su khangnarami taningdi he mina taraga kai kaino khangada bawa he ngangladana asengmani ima aduga nupido maina chae saye na pabagi lining thau karom da chinsingkhrini khombana ha ai gi karom da kari wana mana ngangliba mayam sipo asukuina leibasi ekhoi no mata thengsu thengnade akiba su phaudi aduga mana ngasi ngangliba wasing sibu ahal amana maugi wa to khrone nasanupa atombaduna kamaina tawrino tusili oiramni atai kari oinege natima aina maningda nauri maru taringaida iteima handomanba maina sakpu nupi ama thonauda makok lithoraklaga thembu langano hairaga noglaine ima ai yamna kiye ima nami chap yong basida maning maya da leibagi lai ongnare dana isang atom basidi khombana mama himungsi amaibi kauragane amuta yengthokna batausi hoi namit sidagi laikai gi mi singsu khombagi yamda changbasi hena kinakre adubu mau ahum subidudi numitugi nonganbaga mapamda chatkibadagi amuk khana halakhidre adubu ikoi da namaingau nupi ama amuk puraklaga mayumda thanami asum namaingau na arapadagi khungang ningol chamjabi khara pangjabi singsi moithem tawduna lobiraga chahi khudingi yumda purakpa suleplamde nupi kharadi maingau gi lamsat khanglaktuna nupi gi mama mapana lawba laktuna puraga chakhibasu yawi maingau na lawbiraga puraklebi nupi singsiso atopa lining laison loli manadabasu adum yawi adabu nupi singsi chahi phana lebadi amata yawramde imung sigi wari khanglakpada loina chenaki maingau so pauja jat yamna tarami sen khairambagi phaba nupi angang da karan tabagi phuraga sirena huncheklamba sidagi hendoktana jajat yamna tawbagi chahi kharagi matong maingau nupi taraga manga suna lawraga yumda puraklamlaga yumdagi hankiba ikoi dana tamuna moi mapa wa asibu asengba achumba oiragadrane aidi pakhatpana yadrimi laklam liba mi singduna di nacha nupani laaga yenglu lawana hairami laktradi ibani suna te kya charoina masina asengba achumba oirabadi kamai tawni moi mapa chalaga hana yenglura sini mama kana khang isa nupa oiramdabaso tara manga subi mauna imaga pabagana sanariba wari dubo asengbaro tamai ngau siraba aise ma sirabadi aidi kamaina tawni ima maunangsu amukta ngai khone he napaga iga chalaga hana amukta yenglugene mama chananaba tawsi aisu laki ima lakano yumda leiramo ya langba ya bawa oidriko
Thembu natai maga leiramuko laau moi mapa ado mama karigumba oiramlabadi kamai tongni ai khangdri ne moi mapa nasa nupa na afaba thabakti nohmata tawba nate do nang ai lodana masi pumba ibani su hanadagi loina khangli bani do mi mamangda khangsinadaba saraga adum leibagi wani hoini mama isa nupa na sian ga nupi ga sum purakpaduda ai su kari amata haidabani ne mana tawriba thabak-sidi afabadi amata nataba nupi angangda katukaran tawba sian munba lakpa huranba mi pharaga sen tanba nupi pharaga lalonba yari toklo moi mapa ai kok ngaurak tawre ado karaida no yeglu lao hairamba dupo karaida oini ana layeng sangi asiba thampham dani dana khathuna sasi mama natrabadi naksakrani amu khombaga tamugana maingaugi asiba haksang ado yenglubadadi maingaugi masa pumbado khuhat thina hatbagi thangna machet machet lenbagi kakthatbagi mayam aduda tamuga khombaga do masa nupani haiba khanglabasu natte hairaga yumda halaklami adubu moi anina phana lotlabasu mi singnadi mi hathi na halamliba misi maingauni haiba khanglami aduna mau taraga amuka aduna mau taraga manga subidusu madam khara leiramlaga nupa amada amuk chenkhirami chahi amagi matungdadi nongma khombasu masayam kanna ngamdaduna phamungdagi henba ngamdana leiriba tanja amada mama mama hai thembu kadai da chana khragine ibu hawalaga amuk ta phamning khreda kangkhal siso khalamuko hairaga khalamdreni mama se he kana no hojikito mama hai thembu kana no hojik changamlaga amuk thokribadubo mama saksangda kolik lang khairiba sibo hodongla mau ahandurane tan khreda ko ibo mau ahandi oiramlaroida lai khoiram khrabane ngaihak leraga chaksangda mau ahana maina chakpa numita mau ahana kapalauba mi mayam sensilaktuna kannana ba honaba kappagi makhol mayam do ngasi so chap manana chaksangda khombana tarami madu tabada khomba kimanbana phamungdagi ngamdana mapanda chena ba hogalagle mana hek phamungdagi kumthage tawbaga saksanglomdagi maina pumchak chaktuna khomba tamna sensilaklaga khombada maya karaga songsilei madu ubada khomba akiba phangna kanna lauramlaga masa pumba chingthektuna phibam kaina phamungduda sirami khomba siraba matungdagidi yum ado tamnaba lepkhre adubu tamudi haujiksu akiba adum phawbana nomata nungaina leiba phangdana angaubi sono chubi amagumna leikhirami aduga thembusu pakhang pharaklaba kan langfoida thabak suba chatkibadagi nupi thiduna langfoida adum leikhirami